Byenveni pour swiv progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou pou annan kat size. Nou premye size i lo kolok HIV SIDA ki pou fer isi le 13, 14 e 15 Novanm. I annan Minis pour Later avek Lakaz ki koz lo son partisipasyon kot premye some klima ki'n fer Kenya. I annan Minister Ledikasyon ki donn son langazman pour ekout plis bann zenn o size zot ledikasyon. E osi annan en eksper Ameriken ki koz lo lalit ki pe kontinyen an sa ki konsern drog e krim organize dan rezyon Losean Endyen. HIV SIDA i ankor en lakoz lanmor malgre ki annan tretman pour sa maladi. Sa i enn bann defi ki pei larezyon pou diskit lo la dan en kolok ki pou fer isi. Chairman komite ki pe organiz sa kolok, Anne Gabriel, i donn rezondet sa kolok ki pou fer le 13, 14 e 15 Novanm. Nou bezwen fer kolok pour nou kapab sansibiliz dimoun ki i annan ankor dimoun ki pe reste deryer. I annan dimoun ki pa pe ganny touse par sa 3.95. I annan dimoun ki pa pe fer tes, i annan dimoun ki pa pe ganny tretman, e i annan dimoun ki pa pe tret byen. E nou bezwen envesti, nou bezwen donn lenformasyon, nou bezwen donn servis bann dimoun ki bezwen pour zot kapab anpes zot ganny HIV oubyen si ou'n fini ganny HIV pour ou kapab ganny trete. Nou pe envesti, nou pa pe depanse. Letan ou pe envesti, savedir demen ou pou ganny rezilta, ou pou vwar kote ou larzan in ale. I pa en depans, nou apel li envestisman. E bann kominote, nou konnen i fer ladiferans. E kolok i anmenn bann kominote ansanm. I pa zis en konferans ki anmenn bann dirizan ansanm, me i anmenn bann kominote. E en kolok i en stratezi, letan bann kominote vin ansanm, i en loportinite pour bann gouvernman pour diskit bann size lo HIV, lo epatit, e renouvle zot langazman. Nou konnen ki gouvernman, wi, in donn son langazman, dernyen fwa ti parey 2021, kot i ti fer li Nasyon Ini, me nou bezwen renouvle sa langazman, e pa zis o nivo gouvernman, me osi sosyete sivil. I en platform kot bann dimoun ki enfekte, ki afekte oubyen konsernen, i vin ansanm. Enfekte, si ou enfekte, ou enfekte avek HIV, be pa zis ou ki ganny afekte, ou fanmir i afekte, ou bann dimoun dan landrwa travay kot ou ete i afekte, ou lantouraz i afekte. Me selman i pa zis bann ki afekte ki vin dan kolok, bann ki konsernen, bann dimoun Minister Lasante, dan sosyete sivil, bann sekter prive, zot osi zot konsernen e zot anvi anmenn en diferans. E kolok i en forum, wi, kot nou pou diskit kolaborasyon rezyonal. Sa bann pei letan zot vin, sa bann zil, nou pou diskite ki mannyer nou kapab ed kanmarad. Par egzanp, La Réunion, i lye avek Lafrans, i annan bokou teknolozi, i enn bann pei ki kapab anmenn sa lavaler azoute. Me selman pa zis La Réunion. Komor, dan son prevalans i ba, i kapab anmennen ki mannyer li i gard son prevalans ba, kote i kapab kontribye dan prevansyon. E Sesel osi, nou annan nou bann keksoz ki nou fer byen, lo nivo latizann, lo nivo lasante ki nou donn pour nanryen, sa osi nou kapab anmenn nou bann bon pratik devan. Letan nou koz HIV, e nou pa koz viktim, nou nepli koze viktim. Nou dir en dimoun ki pe viv avek HIV, en dimoun ki pe viv avek epatit. Akoz en dimoun, nou pa pe kapab zis dir en droger, en dimoun ki pe servi drog, koumsa menm, en dimoun ki pe servi drog, me selman li osi i annan son problenm adiksyon, li osi i en dimoun, li osi i annan son bann defi lavi. E i en lokazyon kot nou kapab, en lokazyon inik pour nou kapab anmenn plis sansibilizasyon dan nou kominote, dan pei. E letan i annan kolok, i annan en kantite piblisite, i annan en kantite dimoun ki vin devan, i annan dimoun ki vin koz lo zot stati, e sa i anmenn en kantite awareness, parey nou dir, en kantite sansibilizasyon pour HIV ek epatit. E fodre dimoun i panse ki nou fer e pa sa ki nou ete. Ou pa kapab dir si ou en droger, ou pou ganny HIV, ou pou ganny epatit. Non. Si ou pe servi zegwi sal, la ou pou gannyen. So, ou pa kapab dir, a, sa dimoun i en sex worker, i en dimoun, i en travayer seks, i pou ganny HIV. Non, pa akoz ou en travayer seks, me si ou pa servi kapot dan ou bann langazman seksyel, la ou pou kapab ganny HIV. Menm dan en fanmir, si en zonm ki annan HIV i ale, i kapab anmenn HIV dan son fanmir, si i pa servi en kapot oubyen pa protez son fanmir. So, nou toultan bezwen mazinen, i sa ki nou fer ki anmenn HIV oubyen epatit. Si zot kapab koz en pe lo sitiasyon HIV, hepatitis dan pei pour le moman, en pe statistik. HIV i ankor en realite isi Sesel, e an 2022, nou ti vwar nou annan 72 ka ki ti ganny raporte. Raporte, savedir sa bann dimoun in fer tes, nou ti annan 21 000 tes ki'n fer. E bann ka ki'n ganny raporte, pa zis o nivo Minister Lasante, me i annan bann kominote, bann tes ki fer dan kominote, e osi bann tes ki ganny fer dan prive. E ladan ti annan 46 zonm e 26 madanm. I toultan annan plis zonm ki madanm ki ganny raporte konman enfekte, menm si i annan plis madanm ki pe raporte kot nou bann sant lasante. E i annan bann fakter de risk ki posibleman i asosye avek. Letan nou regard risk, i annan osi bann dimoun, bann koup, zonm, madanm, e ki kapab enfekte kanmarad. E sa i nou fason transmisyon ki pli labitid isi Sesel. Avek COVID, nou kantite tes ki nou'n fer in redwir. So, posibleman, i annan plis dimoun ki pe viv avek HIV. E bann dimoun ki lo tretman ki pe swiv, i annan apepre 1000 dimoun. Me si en dimoun pa pran son tretman byen, i kapab propaz HIV. Laplipar dimoun i pran byen zot tretman. Parey nou vwar dan 80%, i annan dimoun i pran byen, me i annan ki, apre i annan dimoun ki pa konnen i enfekte, si i pankor zanmen fer en tes, i kapab enfekte en lot dimoun. So ki toultan nou dir i annan risk. E problenm se ki sa ki anmenn risk, sa unprotected sex sirtou, ki dimoun pa toultan servi kapot. E si en dimoun i servi son kapot konstaman, toultan, i annan for risk ki pa pou zanmen ganny HIV. Me nou vwar ki dan 50% de ka, bann dimoun pa servi en kapot, e sa i kapab anmenn en risk pour kapab ou ganny HIV. Apre, sa ki enkyet nou, i sa bann lanmor. Ti annan 28 ka an 2022, ti annan 20 zonm e wit madanm. E ankor, annan serten sa bann lanmor kekfwa ki pa ti neseser, letan nou dir akoz i annan dimoun ki ti'n aret tretman, e letan in aret tretman, in al dan stad sida. E letan ou al dan stad sida, i vini o graba, i telman difisil pour Minister Lasante sov son lavi. Minis pour Later avek Lakaz ti akonpanny Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman kot premye some klima Lafrik ki ti fer Nairobi, Kenya. Minis Billy Rangasamy i koz lo bann eleman ki kapab ganny adapte dan konteks Sesel. Ler nou'n analiz sa challenge sanzman klima, bokou, bokou pwen fer resorti. Annan son konponan lanatir, me osi annan son konponan kot zonm pe fer devlopman, an Angle nou apel sa urbanization, bann devlopman kot landrwa ti dan son leta natirel, prezan nou pe deplase, nou pe devlop sa bann landrwa, met lenfrastriktir semen, met lakaz, batiman, lofis, etsetera, lekol, tou sa. Alor, sa bann devlopman, zot osi, zot annan bann konsekans ki zot anmennen lo lanvironnman, lo laspe endirekteman, malgre nou en pti pei, e nou en pti pei ki pa prodwi bokou emisyon e polisyon, ou kapab dir, petet nou en bon legzanp atraver lemonn ki ganny bokou apresye, en pti leta zil, en small island development state. Me selman, sa ki nou kapab fer nou menm, nou devret fer pour nou osi zwe nou rol. Alor sa i en eleman ki mon'n dekouver pli o profon. Mon ti toultan annan en lentere dan, konman enzenyer, dan laspe devlopman soutenab osi. Sa i enportan, nou balans devlopman anmenmtan avek sansibilite nou lanvironnman e nou lanatir, bann lenpak sosyo-ekonomik ki vin avek. Me sa some in ed mwan konpran bokou plis. E bann lesanz ki nou'n fer osi ek bann pti leta zil, bann lezot pei, tel ki Moris, Madagaskar, Komor, par egzanp, ki ti la, eskiz mwan, in ed nou sitye nou konman en pti leta zil. E nou'n dir ki i enportan ki nou kolabore, ki nou ini ansanm, nou partaz nou konesans, partaz nou leksperyans, e pour nou kapab konmsi tenir dan sa linite ek sa kolaborasyon pour nou fer sa ki byen pour nou dan nou rezyon. Anmenmtan, osi lo nivo Afrik, Lafrik, kontinan li menm, partaz sa konesans lo lot nivo, apre nou al lo nivo enternasyonal. Sa ti en pti pe lespri ki Prezidan Kenya ti fer bokou lanfaz lo la. Nou konman nou Lafrik, nou bann pti leta zil, nou bezwen aret depan lo kote nor, bann pei devlope. Annou gete nou, ki nou kapab fer nou menm, e annou bouze. Parski fitir nou, nou kontinan, fitir nou bann zil, i depan lo nou osi pour nou fer nou bout. E fodre espere bann pei devlope osi a oner zot bann commitments, zot a osi travay dir pour koup lo bann lenpak lo sanzman klima. E sa ti en pe zeneralman bann exposures ki mon'n gannyen. Ki bann mezir ki kapab redwir lenpak e domaz ki vin avek sanzman klima? Bottom line, i planifikasyon, bon planifikasyon, e sa i lakle ou kapab dir. E annan, avek urbanization oubyen devlopman serten landrwa, i vin bann lenpak polisyon, par egzanp, pour bann sewage ki ou fer avek, bann problenm ogmantasyon lo delo, ki bann delo drenaz, ou kapab dir, parski delo ti abitye abzorb dan sa later natirel, prezan sirfas ki nou pe fer ek twatir, etsetera, nou ganny plis delo ki nou bezwen deal avek pour bann letan ki fer bann inondasyon, si nou pa fer atansyon, e plis lenpak lo sa kominote ki la, e fason ki zot pe konport zot, etsetera. So, sa nou ti ganny sans diskite, e Lafrik, sirtou Kenya, ti partaz en pe zot bann leksperyans, bann proze ki zot in fer ki ti annan sikse. Par egzanp, kot zot in met bann sistenm drenaz an plas, bann sistenm tretman sewage an plas, e serten vilaz mannyer zot in devlope pour osi get sa laspe, parey bann batiman. Mon donn en legzanp, parey bann batiman. Ki mannyer nou kapab ankouraz plis sa bann laspe ventilasyon natirel pour nou diminyen lo kantite lenerzi nou pe depandan. Par egzanp, pour nou servi legzanp, mwens air conditioning system, ventilasyon natirel, servi bann sistenm soler, PV panels, par egzanp, pour zener elektrisite, pour kapab siport sa bann batiman, par egzanp. E osi, parey nou, nou pe esey pouse for isi, an plis osi pour nou, bann legzanp ki zot in partaze, ki zot pran, zot anmas sa delo, bann rainwater harvesting, anmas delo lapli, pour zot servi dan zot sistenm irigasyon, pour zot landscape, e osi dan bann sistenm, par egzanp, sistenm delo kabinen, petet serten landrwa kot zot fer netwayaz avek, pa pour bwar, pour osi akoz i annan bann lezot tretman, pe zot kapab servi sa delo, me zot sistenm plumbing, tousala, zot plonbaz, akoz zot pas zot bann tiyo, bann laponp ki zot mete, konmsi met sa dan sa perspektiv. Alors, lo nou kote, mon'n fer bann lezot konversasyon dan lepase, be par egzanp, Lazans Lenfrastriktir, ki nou pe devlop bokou bann batiman gouvernman, bann batiman piblik, tel ki lekol, bann klinik, bann biro, bann lofis, bann batiman lakaz menm, etsetera. Nou bezwen get tou fason ki mannyer nou kapab, konman gouvernman, lead by example e enkorpor sa bann eleman dan nou bann proze. E pour osi, Planning Authority lo son kote, i pe amann son bann regilasyon, pran apre leksperyans ki zot in gannyen, zot in fer en pe travay pros avek World Bank, e la avek UN Habitat, nou pou gete ki mannyer nou kapab konplimant sa travay, pour nou enkorpor sa bann konponan dan zot bann regilasyon, so ki fer li vin en nesesite oubyen en fakter ki bann nouvo devlopman dan lavenir i pou ganny analize, ki kantite zot in eseye pour zot diminyen demann lo elektrisite, lo, par egzanp, elektrisite, dizon, pei osi, pour nou kapab servi bann lenerzi natirel ki renouvlab, tel ki soler, ki kantite sistenm, zot bann sistenm aircon, eski bann sistenm ki efikas, ki servi mwens lenerzi. Tou sa bann laspe, konmsi bann sistenm lalimyer, eski annan bann sensors lo la ki kapab kontrol lalimyer ler ou pa pe servi pour diminyen depandans lo lenerzi ki nou servi. Tousala i annan bann laspe ki nou kapab fer. E alors, e osi bann devlopman ki nou pe analize, sirtou nou pe al dan bann teren pli konplike, ki annan parey nou apel sa en drainage management plan. So letan nou'n fer nou bann design, nou'n planifye ki mannyer nou pou anmas sa bann delo, si nou pou reservi li pour nou servi li konman delo pour nou kapab servi dan landscaping, oubyen nou pou anmas li dan fason kontrole avan zis nou larg dan rigol, nou les al dekoul dan lanmer. Si annan fason ki nou kapab retain, oubyen parey an Angle nou apel sa bann retention systems, bann ponds ki nou kapab kite. Landrwa pa tro fasil, bann teren ki nou annan pour isi, akoz i an pant mazorite, me i enportan pour nou annan en plan drenaz. E osi, i enportan nasyonalman ki nou reget konman bann priyorite, nou bann, ki nou apel sa bann regional STPs, bann regional sewage treatment plant, ki parey nou annan Greater Victoria isi, nou annan enn anvil, nou annan anler Beau Vallon, La Digue pe konstri pour li. Nou bezwen get sa dan tou bann rezyon, par egzanp Praslin, kote Was Mahé, kote Sid Mahé, en fason ki nou kapab anmas, olye nou pe depan lo bann septic tank pe perdi oubyen soak away pit ki pe probableman fer bann enfiltrasyon dan nou bann larivyer ki kree polisyon. Alors tou sa i bann eleman ki nou kapab enkorpore dan nou bann planifikasyon, dan bann planifikasyon enfrastriktir pei, konmsi pour nou zwe nou rol kote konsern prevansyon lanvironnman. Ankor en lot pwen enportan, nou, ki'n sorti for, sirtou pour Sesel, bann pti leta zil. Konnen nou annan apepre 74 ou 75 bann zil koralyenn dan nou 115 zil ki nou annan. E lamazorite sa bann zil i plat. E zot, pour isi, mon'n ganny loportinite, mon'n vizit enn de sa bann zil, zot pe ganny afekte bokou par lerozyon ki fer par sa konponan sanzman klima, lanmer ki pe monte. E i trakasan pour reflesir ki, si nou pa fer atansyon, sa bann zil pou probableman ganny inonde a en moman donnen, oubyen parey nou pou dir koule anba delo. Osi, tou zefor ki nou kapab fer pour nou ede. Osi, lo sa laspe, dan mon minister, par egzanp, avek osi Minister Lanvironnman, CAMS, nou bezwen devlop nou bann lo resours imen, bann enzenyer ki annan leksperyans, teknisyen ki annan leksperyans lo sa bann kalite, parey nou apel sa coastal management protection systems pour protez nou lakot, pour protez nou bann lenpak lenerzi agresif sorti kot bann laroul, etsetera. E anmenmtan, konmsi devlop nou resours konesans lokal. E avek sa bann lesanz ki nou gannyen deor, i ed nou tap bann laport pour vwar kote nou kapab anvoy nou bann marmay fer zot further studies, pour zot devlop zot. I en konponan manpower system pei ki nou bezwen, akoz nou zis antoure ek lanmer, nou bezwen train nou bann dimoun dan sa laliny osi pour spesyalize, pour nou kapab prepar nou pour lavenir. So sa i en pe bann pwen osi. Epi, sa ki tre enportan, sa i en pti pe plis lo nivo Minis Lanvironnman avek PUC, etsetera. Se rod tou bann posibilite pour servi, pour nou diminyen depandans lo, parey nou dir sa, fossil fuel, delwil, diesel, etsetera, ki nou servi pour le moman pour nou bann zenerater. Nou annan bann PV farms ki zot pe pouse zot osi, bann sistenm soler. Lo lagon, par egzanp, lo Romainville i annan, epi bann wind farms ki nou annan en pe lo Romainville e isi Ile du Port. Me nou bezwen get sa pli o profon pour nou gete ki mannyer nou kapab servi sa lenerzi natirel ki Bondye in bles nou avek, pour nou kapab diminyen nou depandans lo bann zenerasyon, bann zenerater ki nou annan pour le moman, konmsi servi mechanical, delwil, diesel, etsetera. So nou bezwen ranforsi nou lentansite pour get tou nou bann zil, par egzanp, La Digue, Praslin, etsetera, pous pli for lo nou bann sistenm pano soler, PV system, get byen lenerzi renouvelab pour servi divan, par egzanp. Eski si i mank lespas lo later, ki lo later i deza limite, kekfwa nou bezwen al dan lanmer, petet probableman, parey nou apel sa bann offshore wind farms, probableman. E lenerzi kekfwa ki nou gannyen ek laroul, lenerzi avek bann sanzman mare, tousala i bann landrwa, bann posibilite, menm gete ki mannyer nou kapab diminyen lo, taler ou'n demann mwan kestyon, Maria, lo kot konsern bann landrwa kot nou devlope, kot la prezan nou anmenn plis salte, si mon kapab dir sa mo direkteman, ki mannyer nou kapab diminyen lo prodiksyon sa bann salte, servi plis sistenm resiklaz pour nou kapab diminyen presyon lo landfill, e anmenmtan gete si i annan posibilite servi sa bann pour resikle oubyen pour rod en fason pour kapab convert sa bann, parey nou apel sa an Angle, waste to energy, konmsi en fason pour servi sa bann waste, convert zot par serten prosesis pour nou kapab zener elektrisite. Sa osi i annan son bann challenge ki vin avek lo lanvironnman li menm. Se pour nou bezwen balans tou sa bann posibilite. E i eksitan, sa bann parkour devan nou, bann lannen devan nou, pour nou get sa bann, met nou lentelizans, nou konesans e nou lespri ansanm, kolabor avek bann spesyalis deor, bann pei zanmi, bann zil dan Losean Endyen pour konmanse, bann pti leta zil, pti leta zil, parey nou dir, lo kontinan, leksperyans lezot pour nou anmenn sa bann teknolozi, bann lide, bann pratik an plas isi Sesel. Eski nou pe deza fer bann mezir dan pei ki redwir lenpak lo lanvironnman ler nou pe konstri bann batiman? I annan bann zil, par egzanp, Desroches, en legzanp ki vin dan mon latet, Alphonse osi, i osi annan zot bann sistenm, zot depandan lo sistenm soler, par egzanp, pour zot elektrisite, e zot osi pe rod fason mannyer zot fer zot bann rainwater harvesting, par egzanp. Alors, i deza annan plen etablisman ki pe met sa an plas, sirtou pano soler, bokou pe fer. Nou, nou le gard li pour al pli o profon, sirtou nou bann nouvo proze gouvernman pour nou enkorpore dan nou proze. E anmenmtan, nou kote planning osi, parey mon'n dir boner, zot osi, zot pe met lanfaz lo la. Me selman, prezan nou pe fer li antre dan regilasyon. So, i a vin en pe plis lanfaz. E nou anvizaze fer plis sesyon travay. Par egzanp, nou pou annan Construction Professionals Council ki pou petet ganny apwente byento pour zot kapab ede dan sa demars an zeneral pour fer bann symposium, bann sesyon travay avek bann arsitek, bann enzenyer, bann profesyonnel, pour zot konmsi ankouraz zot, partaz lide ansanm, anmenn bann prezantasyon sorti aletranze, etsetera, pour nou konmsi step up another level, de gear, pour nou kapab, si pa plis osi, pour nou kapab vreman vin en fason ki nou pe panse oubyen pe planifye ler nou pe fer nou bann design pour nou fer bann proze dan lavenir. Minister Ledikasyon in donn son langazman pour ekout plis bann zenn dan desizyon ki ganny pran o size zot ledikasyon. Minis Justin Valentin ti donn sa langazman kot premye some ledikasyon lazenes ki ti fer anba tenm Negotiating a New Educational Landscape. Mon fer mon responsabilite pour kree en premye platform ki a donn bann zenn sa sans pour kontribye dan desizyon ki nou fer dan ledikasyon. I annan en kantite konversasyon ki nou pou fer lo etidyan pour etidyan. Tou sa bann desizyon i ganny vwar e formile dan perspektiv en adilt. Wi, se nou bann adilt ki annan sa responsabilite pour nou bann zanfan, bann etidyan. Ozordi nou pe pran en lot pozisyon. Nou pa pe dir ki dezormen zot pou bann desider zot tousel. Me senpleman, nou pe dir ki aprezan, nou pou enkli zot, enkli zot lavwa e zot rezonnman, letan nou pe fer bann desizyon ki annan lenplikasyon pour zot. I annan en kantite konversasyon ki nou anvi fer avek bann etidyan. Nou pou rod sa striktir pour nou fer sa arive. E la bann zenn, anmezir ki zot enterakte, mon pe envit zot pour diskit lo en metod ki zot krwar i a bon pour zot, en metod ki zot krwar i fer sans e ki zot a ganny sans osi kontribye dan bann desizyon lo ledikasyon, sirman bann desizyon ki annan lenpak direk lo zot. I pou nou devwar alor prepar zot pour antre dan sa rol. Me malgre tou, nou pou bezwen realis dan sa vizyon, enkli etidyan dan bann desizyon ledikasyon. I pran en letan kot lavwa bann etidyan e lavwa bann adilt pou difere. Parey ki adilt i souvandfwa i difere dan zot lavwa. Nou ekspekte ki bann zenn osi pou difere antre zot. Sa i en keksoz enportan dan diskisyon. E sirman nou ava anmenn tou largiman lo latab e nou a rod en larmonizasyon dan bann diferans. Sak kote pou annan sans partaz pwennvi. Me tou sa ki nou pou fer ou deside, nou pou fer li lo en baz respe mityel, lo en baz proteksyon e sekirite tou lezot zanfan, e lo en baz pratik e realis. Mon eksite pour vwar sa nouvo dinamizm dan prosesis devlopman ledikasyon dan Sesel. Se Sekreter Zeneral Nasyon Ini ki'n demann pei pour pran sa lapros kot lavwa bann zenn i ganny plis ekoute dan ledikasyon. Alors, prezan kot louvertir sa some ledikasyon lazenes, ti osi kordinater Nasyon Ini pour Moris ek Sesel, Lisa Singh. Promoting the participation of youth in decision-making at all levels is a priority for the United Nations worldwide. We recognize that young people are our future asset. They are the agents of change with the ability to advance the Sustainable Development Goals, to improve not only their own lives, the life of their household and their communities, but the planet itself. In involving you in decision-making, policy making becomes more effective and more responsive and more robust to the needs of all of us. Education is central to the work of the United Nations, and in ensuring inclusive and equitable quality education and promoting lifelong learning opportunities for all, we ensure that not only that goal 4 on quality education is on track, but it also ensures that education remains a cross-cutting theme to accelerate on all SDGs. Depite Asistan Sekreter Biro Ameriken ki lit kont drog e bann krim organize in felisit Sesel pour son zefor pour lit kont sa bann aktivite ilegal. Tobin Bradley ti Sesel semenn pase e i ti enn bann kordinater enformasyon avanse pour bann zofisye lapolis sorti dan kat pei Losean Endyen, enkli Sesel. Unfortunately, are seeing a rise in drug trafficking coming to the Western Indian Ocean and to the countries that are in this region, which are an important trafficking node in the drug trade, both from drugs coming from Asia and South Asia, and drugs coming from South America and toward other regions. And so we've been looking at ways that we can partner further with the Seychelles, which has been a leading partner in this fight. And we have hosted a training led by our Drug Enforcement Agency to bring the countries in the region together to learn techniques that we've learned over the last decades to share with you, whether that is the investigation side, complex investigations, looking at the networks, looking at the way that they use their relationships for bad, and then interdiction, whether it be at sea or on land, and then, of course, following up with judicializing these cases and bringing those that are responsible to justice and ensuring that they serve out their sentences in jail without escape or impunity. You say you want the culprits to be punished, but here we saw that they were released after going through court, after being sentenced, they were released. What does your bureau think of this? Well, first of all, this was a historic seizure that was led by the Seychelles and in cooperation with U.S. cooperation and other cooperation, where when we can share information with each other and we have capable partners who can take action with that information, we see major results. And in this case, 970 kilograms of heroin and methamphetamine were seized in that dhow. And you can imagine that that's just one, just a drop in the ocean, as they say. And so what more can we do to be very judicious and intelligent about how we use our resources, how you use your resources to deter that type of activity from happening in your waters. Only working together will we be able to achieve greater results. The question of what happens next is always difficult. It always then comes into a question from the prosecution through to determine what is the right way forward, who are the key people that need to be held accountable, and what can be done there. And so in some cases, a prosecutor will decide to take the case all the way through a judicial review and have it adjudicated by the courts, and other times the countries will find a different approach. But part of what we're here this week is to determine what does the Seychelles want to do in these cases, and if the United States can help in any way to help the Seychelles carry out its desired outcomes, we're there to support. My office supports not only maritime security, but we work from police prevention through investigations, through prosecution, defense, judiciary, and all the way through the prisons, so that even if someone is judicially prosecuted and incarcerated, that they are rehabilitated and reintegrated back into society so they can be productive members of this society or from where they come from. I think that the Seychelles is proving to be a leading partner through the RCOC. I learned this week that the Seychelles is leading in its provision of aircraft and ships to this program, this regional program. So we want to take that message and try to encourage other countries in the region to also provide the support, and they are. But I think, do we have enough? No, we don't. And we all need to do more. And so that's what we did this week, is talk about where are the gaps in what we're doing and where can we do more. But I'm certainly taking back a number of ideas that I heard from the Seychellois and from some of the other partners in the region that were at the event. And I will be talking to my counterparts from various U.S. government agencies, law enforcement and otherwise, to determine what more we can do to safeguard and partner with the Western Indian Ocean area to make progress against the drug threat, but not just drugs. It's all transnational crime. Nou'n ariv a lafen nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv e gard randevou pour en lot progranm Zedi.